Horas ma dihita salhuna amanginang tagaso tamulai acarata di ede nomor 220 no dea duei pakai tikim unang ho marnaleba topoti. Jadi asa di padinggan non unang gebura hurang no kata hatana di kemar dehita topoti do di si. Mau lihat ya mah tagaso tamulai parsaurata doho debata martangiang nahohom mahita sangobas martangiang mahita. Amin. Huria na hinaholongan ni Tuhan Yesus Kristus nunga sahat hita tuminggu ujuk tahun parhuriaon jala perningotan diakka namodding alani hupasahat hamima selamat hari minggu ma dihita saluhukna. Di pasunggulhon minggodo tuhita memento mori lapatanna ingot ari hamamatem martiki jala parsatokinado ngulutta di portibion alaniro diaraho kita marhite topik minggu sadarion asa di bagasan toruk niroha mangido tutuhatta ajari mahami mamilangi akka ari-ari nami. Atong hita akkana pinar hamaul ni Jahuba jalana toktong masihol diasi ni rohana bongot mahita tu parsauran nabadia lau mamuji dohot pasangapot tu hatta ro mahita marsobba tu jolona marede mahita siap bukuede 332 ayat 1 dohot 2. Marhite-hite goar ni debata ama, dohot goar ni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goar ni toddi parbadia na tumop palangit dohot tanoon. Amin.
Songon duhu-duhu do saluhut daging, jala songon bunga-bunga ni duhu-duhu tido, saluhut hasangapon ni colma. Nunga malus duhu-duhu ti, jala nunga marurus bunga-bungai. Alai nahot do hata ni Tuhani, rodi saleleng ni lelengna. Sai burjumaho rasi rasa mate, dungi lehonok kumatuho, tuppal hanguluani. Haleluya. Ale Tuhan debata pargugo na sohatu dosan, hodo na majauhami, jala hodo na papunguhon akka na pinilitmu tuhuriam na badiai. Mauliate marohanami ala naung di pasahat hohami tu anakmu, asaibana napunahami. Asi maroham, say pargugoi mahami, mangulahon na nidok ni hatam, asado muhami dohot naung tolhas tulabungmu. Sai patoguma haporsyaun nami sahat rodi ajal nami. Asa sahat hami sogot tu halalas niroha na sumurung. Na pinaradem diakka na makkaholongiho. Asa pujion nami hodisi saleleng nileleng na. Marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Hudul mahita. Tapuji Tuhatta, maredde mahita sen bukwedde 350 ayat 1-2. Tangihon hamuma patik ni debata di minggutta sadarion imana tersurat di Hebrew 10 ayat 26 songonom madidok. Ai habenge todo narcot di roha di hamu asa tarulah hamu lomo ni roha ni debata jala dapot bagai-bagai ima sahatna atau ngerap mangidugugu mahita tu debata lau mangulahon patik nai. Ali Tuhan debata, sai pargugui mahami, mangulahun nahobar tu patikmi. Amin. Tapuji Tuhatta, maridde mahita sian nomor 344, ayat 1-8. Thank you.
Hotima dosatta tuadopan ni debata martangiang mahita. Ale Tuhan debata amanami na di Banua Gijang, hodo na patupahon hasesa ni dosa di hami halak na dangolon, marhite-hite anak haholongan ni roham. Dua tahun nema sorimago COVID-10 sia nang songgop tubang sonami. Torop dona mangai panahiti sian tonga-tonga nami. Jala torop nang nama rujungolu. Ale Tuhan, sian leleng ni nama sai dohot panginonana tungulu nami. Dai kolam takas mahaminian mernida holan hodo si palua dohot si pangulu dihami, sai marpamuati maroham dihami, molo ditonga ni pangotak ni nama sai si pata hami madele, dang lam marbisuk hami mamilangi ari-ari ni ngulu nami, asi maroham unang jolalu rimasmu midahami. Saya si maroham dihami akan mangarsakut dosa nami. Saya sahapi ma tubagasan rohanami hasesan ni dosa nami. Lehon matuhami todim na badiai asaunang ganggu hami diasi ni roham. Alai asahot rohanami marha porseaon lau manggotapon nasa dosa dohot roha portibion. Asahu pasahat hami diri nami tuho. Gabi pilihan na mangulu jalan abadia marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Baga-baga ni debata taringot tu hasesan ni dosatta. Para si roha jala pardenggan basa do Jahoba, labat tarimas jala para si roha godang. Dang di bait tuhita hobbar tuakka dosatta, jala dang di balosot tuhita hobbar tuakka hajahatotta. Songon asini rohani ama-ama mida akka anakna, asini rohani Jahoba, tiakka na makkabiari ibana hasangapon ma di debata na dikijang. Amin. Tapuji Tuhata marede mahita sian bukwede 707 ayat 3.
jala tajahama marsik kasorin hatani debata tutupuk diari mingguon imana tersurat di pangkapon sada ayat 4 sahat tuan songnon mandok au surat nisi Yohanes maka koton nabi tuhuria nadi Asia asini rohama di hamu doh dame sian ibana na mangului naung manguluhian jala na naing roh nang sian nabi tutodi na diadoban ni habang sana dijadi huduhita gabe harajaun hamalingon di debata amanai di ibana ma hasangapun dohot hagugoon rodi saleleng ni lelengna amen. Audo bonana jala ujungna ninna Tuhan debata nuaing debata na ngadokya na naing roi sigonggong saluhutna ima sahatna matua doa kana tumangihon hatani debata jala nau peosa amen. Puji Tuhan ta mari demahita sian nomor 540 sada ayat sada 22 ayat 2 cong mahitan no. Taha tidak ma hapor siau tai songon na hina tidak kon ni dongata sa hapor siau disadok portibion rak mahita madok au porsea di debata jahuba ido ama pargugo na sohatu dosan na tumo palangit dohotano au porsea di Yesus Kristus anak ni debata jahuba na sasadai imana tinubuhon ni si Maria na gabe-gabean siat todi parbadia adorang soha bubuhan ido tuhatta na tumaon na bernit di panghuman ni silatus nama te terpajal do ibana di hau pinar silang na tuat tubana toru dung ditanom namula mangulu diari patoluhon nama naik tu surgo lau hudul tu siamun ni debata Jahoba amanai pargogo na sohaturusani disima ibana pai mamulak sogot tutanoon manghumi halak na mangulu doho namate au porsea ditodi parbadia jala adong sada huria nabadia huria hatopan ni halak Kristen akka nabadia
dohot dihasesan di dosa, dohot dihatai nama dok, mulak mangulu sogot daging nihalak nong mate, dohot dihanguluan na sora suda. Amin. Tapi kema tikting namasa di huriata. Salam. Odolan nititing Minggu tanggal 21 November 2021. Titing Pakubasion. Goar doho topik ni minggu sadarion Ima minggu ujung tahun parhuriaon hulahi hami goar ni minggu sadarion ima minggu ujung tahun parhuriaon parningotan ni akka namoding doho topik ajari mahami mamilangi akka ari-ari nami. Ajarlah kami menghitung hari-hari kami. 2. Roster petugas gotong royong dohot si parade bunga di altar boi mata jaha di warta jemaat na adong di hitabe. Napatuluhon titing paduahon naeng majalo pasu-pasu parbogason ma pahala Ismail Silain, anak niamata asta Silain nahinan, tubuh ni inata, herta boru hutapea, ruas ni HKBP, Kadaton, Resort Kadaton, Distrik 32 Lampung, dohot Oroana, Arlina, Juniarti, boru Pajaitan, boru niamata, Arnold Christopher Panjaitan, Tubuni Inata, Nurli Boru Sianturi, ruas ni HKBP Keramat Jati, Resort Keramat Jati, Sian Wek Rambutan 2, pamasu-masuon di Patupa di hari Sabtu, tanggal 27 November 2021, pukul sia wib di HKBP Keramat Jati, Resort Keramat Jati. Pakubasion koinonia sada pertangyangan wek sermon parhalado dohot PHD kategorial disiala nunga masuk hita di minggu ujung tahun parhuriaon dohot laho mamasuki minggu-minggu apen mamuka minggu sadarion masohot majolo pertangyangan wek sermon parhalado dohot PHD kategorial ima PA remaja, PA naposo bulung, PHD seksi perempuan, PHD seksi ama, PHD seksi lansia, yanggo taringo tu pamuhai ni sude ulaoni pinabotoho pe muse 2. Minggu-minggu apen mamuka minggu nanaing ro tanggal 20 November 2021 hobar tu kalender gerejawi mama masuhata ma minggu-minggu apen marhite minggu-minggu apenon disosoi jala dibuat dohita laho manomu-nomu haroroni Kristus padua halihon parsidohot mahita mangaradi diri di minggu-minggu apen nanaeng ro hobar tulomoni rohani debata. 3. Minggu ujung tahun parhuriaon parningotan ni akka namoding. Hobar tu tahun kalender parhuriaon
di Minggu Sadarion tanggal 21 November 2021. Ia minggu ujung tahun parhuriaon di mingguon di jahahon goar-goar ni ruas ni huria na jumolo modding di bagasan nasa tahun parhuriaon. Aka goar ni ruas ni huria na modding di bagasan sa tahun parhuriaonon. Boima tabige di jahahon. 4. Ruas na tabba mamuka Minggu Sadarion tanggal 21 November 2021 nunga gabe ruas ni huriata ima keluarga Jonathan Halomoan Pajaitan, Marta Selpina Boru Gultom, nasida baru marhasohotan, saonari nasida tinggal di Jalan Sumur Bandung 1 nomor 14 RT 5 RW Walu, Kelurahan Harjamukti, Kecamatan Simanggis, Depok. Masuk tuwek parserahan. Tatangyakom ma anggiat gabe ruas na mangulu keluargai di tonga-tonga ni huriata. B. Mamuka Minggu Sadarion tanggal 21 November 2021 nunga gabe ruas ni huriata ima keluarga Boris Muliater Marciano Silitonga, Jelita Rahayu Boru Naibaho, nasida baru marhasohotan, saonari nasida tinggal di Jalan Raya Bogor nomor 77 RT 2 RW Sia, Kramat Jati, Jakarta Timur. Masuk tuwek Kramat Jati, tatangyakom ma anggiat gabe ruas na mangolu keluargai di tonga-tonga ni huriata. Napalimahon, ruas Parguru, mamuka Minggu Sadarion tanggal 21 November 2021 nunga gabe ruas Parguru ima Nonya Purba Nenti Rawati Boru Munte dohot sada danak nasida masuk tuwek Condet Batuampar nagabe ruas Parguru aladang mendaftar nasida ditikki pendataan ulang Haruason. B. Mamuka Minggu Sadarion tanggal 21 November 2021 nunga gabe ruas Parguru ima Eno Susanto nasida ro sian huria Gereja Betel Indonesia, nasida tinggal di Jalan Jaha nomor 10 RT Tolu RW 10 Kelurahan Kalisari, Kecamatan Pasar Rebo, Jakarta Timur. Nasida masuk tuwek Kalisari. Pakobasion Asiniroha Diakonia, sada. Ruas Namodding, di hari Senin tanggal 15 November 2021, nunga marujung ngolu sahalak ina ima Insinyur Esther Boru Lubat Tobing STH Oppu Nicholas Samuel tutup umur 55 tahun 5 bulan makabaluhon amang Insinyur Laras Siboro sian uwek Bale Kambang tatangyakom ma anggia tibu tarapul keluarga na tininggal honna. Titing nama ragam Tona Sinode Distrik Tama Tadok Tude Bata Alamardala Dodenggan Sinode Distrik Walu DKI Jakarta Raya mulai sian hari Rabu tanggal 17 November 2021 saha tu hari Kamis tanggal 10 November 2021 di Sopomar Pikir dung sidung Pajahaon ni titing tabigema tona ni Sinode Distrik Walu DKI Jakarta. Ulang tahun napa pitu puluhon. Di hari Kamis tanggal 10 November 2021 nunga marumur 70 tahun ima amata Maruli Margatti Simamora sian wek rambuta 2
hobar tu program kerja HKBP Resort Keramat Jati pasahato do tunasida ulos alai hobar tu pangidoan ni keluarga dan pola di pasahat ulos tunasida tatangiako ma amang maruli margati simamora dohot sude keluarga asa sai totong diramoti Tuhan. Tolu, Panitia Natal Umum. Di hari Rabu tanggal 24 November 2021 pukul sia wib di Patupa Huriata do marhite Panitia Natal Umum Wek Makassar sada laho pajong jokon gaba-gaba dohot akka aksesoris di gereja marhite titingon ma gabe udangan tusude Panitia Natal Umum dohot parhalado asa madohoti napa jongjong gaba-gabai. Opat, Panitia Natal ama saresot HKBP Keramat Jati hobar tu program Resort Keramat Jati tahun 2021 na di tanggal 17 Desember 2021 naeng patu paota Natal ama saresot Keramat Jati na dihasuhuton ni seksi ama HKBP Keramat Jati melalui punguan ama dohot punguan ama arbab dohot seksi ama HKBP Gedong meliputi punguan ama SK terlampir boi mata jaha di warta jemaat na adong di Hitabe. Jadwal kegiatan Natal dohot kebaktian ujung tahun boima tajaha di warta na adong di Hitabe. Onom boa-boa dohot soso-soso taringo tu protokol kesehatan dohot pamakeon ni gedung serbaguna boima tajaha di warta jemaat na adong di Hitabe. Amplop persembahan di parade gereja do amplop lux bahen inganan ni pilihan sada A sada B manang sada amplop dohot pilihan paduahon sada amplop na tapasahat marhite namar pilihan tujolo dung sidung jamita tapasahat ma piliani di bagasan las niroha jala tajaga ma amplop naung di parade asaboi muse dipakai tu ari na mangihut. Tona Sinode HKBP Distrik Walu DKI Jakarta nomor 535 garing D Walu DKI garing 11 garing 2021 sijahahonon di gereja. Madapoton na pinarsangapan sude ruas dohot parhalado HKBP Distrik Walu DKI Jakarta marhite padita resort manang uluan huria di inganan nabi tabe nami ma dihamu di bagasan Tuhatta Yesus Kristus Rajani huriai di bagasan roha namar pangoloion tu debata mardongan uduk dohot serep ni roha di Patupa HKBP Distrik Walu DKI Jakarta do Sinode Distrik mamuka sian ari Rabu saha rodi ari Kamis tanggal 17 saha rodi tanggal 10 November 2021 maringanan di Sopo Marpikir Jakarta dipuka do Sinode Distriki marhite partangyangan pamuhai dohot marulaon nabadia manogihon sude ruas ni Sinode Distrik asa mangulahosa di bagasan holong dohot sadani roha ni dohotan ni 154 halak sian 175 ruas ni Sinode Distrik sinodangan ni tema sadama parrohahon hamu sadama haholongam muna saroha sapikiran mahamu Filipi 2 ayat 2 dohot subtema pasauton hasadaon niroha dohot paralealeon di huria masyarakat nang bangso laos di paadar do
tema dohot subtema on gabe ojahan ni huriata laho mangarade diri manomu-nomu tahun 2022 gabe tahun kesehatian hasadaon ni roha di sadok HKBP diarahodo asa sude pau bukon akka program dohot anggaran ni huria mamuka sian tirket huria marsada-sada saha tu resot hobar tu ulaon hasetian anggiat jupang hasadaon ni roha dohot para lealeon di tonga-tonga ni huria masyarakat nang bangsota di nasa namaragam di Pakkobasion. Di parukilhon parsinode do pangotak ni pandemi COVID-19 sia naso marhaujungan saha ro di tikion masai torop do ruas nang parhalado namar sitaonon saha tu naagoan hosa pakorhon ni COVID-19 siai lam tu torop na do bilangan ni akka na pogos di tonga-tonga ni bangsota ala agoan ulaon dohot dalan ningolu hobar tu si disosohot do tu sude ruas ni huria asa totong marsi hohot di bagasan hapor seaon jala jugul martangiang tu debata huhut radot di protokol kesehatan anggia tumibu salpu sore magoi sian tanoon di halason sinodeta do Pakkobasion ni distrik di bagasan tahun 2002 sada doho sada ni roha ni sude huria doho resot manupahi akka ulaoni tarida doi sian isi ni barita pangulaon ni pareses doho laporan ni parhepengon na pinaadar ni sinodei di pataridahon sahalak ruas ni huriata ima inata sondang tiar tapu bolon dolas ni rohana sida di Pakkobasion ni distrikta laos ukap rohana sida pasahaton sada unit mobil ambulan laho pahisaton Pakkobasion di Diakonia di halason parsinode parsitutuon ni ruas nang parhalado na manupahi tanggung jawab tu dana pensiun HKBP ubahe boy targarar deba jala tarhirim boy tagohi 47 miliar 515 juta 74.420 siaribu nare songonido sakap patupa sentralisasi parhepengon ni HKBP nau usaha pasikopon tanggung jawab ni HKBP tu sopo marpikir ditotopon huriata HKBP do unok ni Pakkobasion di tahun 2022 tahun kesehatiaan hasadaon ni roha ganup huria makarikoton hasadaon ni roha asamar hitei gabi jupang hasadaon dohot las ni roha di tonga-tonga ni huria masyarakat nang bangso alani ditotopon distrik do tolu agenda pokok sinode distrik ima naparjolo program kerja tahun 2022 napaduahon anggaran program kerja tahun 2022 dohot napatuluhon hasil kerja tim pengkajian klarifikasi resot dalan paapiton hari tahun ni Pakkobasion di distrik ditotopon sinode distrik do hasil rapot padita HKBP distrik Walu DKI Jakarta na di tanggal 20 sada saha ro di tanggal 23 Juli 2020 sada na salpu namar pardomuan tu hari tahun ni Pakkobasion si ulahonon di distrikon songonima
hupasahat hami tona sinode distrikon, sai di pargogo itu hatta mahita, patuluson akka ulaon naung tinotopon, totong ma taeahi hasadaon, ai takasdo taboto, hasadaunido hagogo otta, laho mangula akka ulaon na bolak dalan mangeahi na umuli, taingot mahatani tu hatta namadok, idama denggan nai, dohot sonang nai, molotung pungu sahudulan akka namarhaha marangi. Pesalmen 133 ayat sada. Jakarta 10 November 2021 tabe mardongan tangiang atas goarni parsinode HKBP Distrik Walu DKI Jakarta pareses Pendeta Bernard Manik MTH ditandatangani songonima saha nititing di mingguta sadarion Horas. Masuk mahita tu acara perningotan diaka nang modding. Nuaing sa mahita tu perningotan niaka nang modding sian tonga-tonga ni huriatta sa tahun parhuriaun sian tanggal 22 November 2020 sada sahat tu tanggal 20 sada November 22 November 2020 sahat tu tanggal 20 sada November 2020 sada marede mahita. Tatangihon ma natar surat di konfesi Huria Kristen Batak Protestan taringot tu parningotan ni namodding. Taha porsiai jala taha tidak kodo apedo tu jolma mate sahali dungi uhumi. Nama radian nama ibana sian ulauna. Jala Tuhan Yesus Kristus do Tuhan ni na mangulu do namate. Asa ia tabahen pe parningotan dia kana modding na marningot ajalta sadiri do hita disi dohot pahotton pakirimotta di hadodomu niaka na porsia tu debata dohot pahotton rohatta dui di ngolu parkilonon marhite podaon taalo jala tatulak do poda hasi pelebeguon na matok adong do pardomuan ni toddi ni naung mate dot jolma na mangulu. Aka guar ni namodding di huriatta sa taon parhuriaunon ima Agnes Timoria Borusirait, Elniar Boru Manalu,
Robinson Silaban, Edward Sabar Mananti Sibarani, Maju Simanjuntak, Amang Sintua Humala Alinegoro Simatupang, Timbul Hajopan Harahap, Inang Sintua Saur Madame Boru Panjaitan, Entelina Boru Marpau, Joni Tafib Sirait, Adolf MH Sianturi MM, Albine Boru Sitompul, Amang Sintua Animar Boru, Inang Sintua Animar Boru Marbun, Hasudungan Siagian, Sri Suhatsya Boru Pakpahan, Gustaria Boru Sitorus, Jumadi F Simanjuntak, Ferawati Boru Siregar, Rusli Boru Sidabutar, Rohani Boru Purba, Sabar Manginte Boru Panggabean, Insinyur Mateus Sitorus, Purnama Boru Pangaribuan, Maler Siombing, Inang Sintua Riris Boru Sulitonga, Amang Sintua Ramli Sitorus, Pelangi Naomi Stefani Boru Sitompul, Robert Lumban Tobing, Angel Putri Yani, Insinyur Marolo Simanjorang, Osna Resti Boru Manurung, Sinta Teresia Boru Manurung, Mantaria Boru Panjaitan, Maniur Tohap Sihite, Sudirman Pasaribu, Sihar Parulian Simanjuntak, Jepri Sirait, Herlina Boru Pasaribu, Amang Sintua Hakim Pasaribu, Painan Gultom, Marudut Manalu, Makmur Nababan, Timoria Boru Sitorus, Jimmy Tambunan, Luciana R Boru Simarmata, Nur Mauli Boru Simanjuntak, Perningotan Silalahi Sihaloho, Irnawati Boru Simamora, Ida Lumongga Boru Tampu Bolon, Yati Sumaryati Boru Panggabean, Nur Haida Boru Sitorus, Sahat Tambun, Welintong Simanjuntak SH, Eris Mawati Boru Debata Raja, Andreu Hormas Marwasas Situmeang, Turman Parulian Aritonang, Robinson Tambunan, Dorisma Boru Simanjuntak, Insinyur Esther Boru Lumban Tobing, Sarjana Teologia,
ama 20 walu halak, ina 20 walu halak, naposo sahalak, remaja sahalak, dakdanak sahalak, pungu sude 50 sia halak. Jong mahamu saluhutna. Marede mahita. Yang mahita. Ido tutu ale Tuhan panidangyo nami bahwa saya masih paidado na porsia dung satbe lakana tu hasonangani. Tuhan patuguma haporsion nami Tuho asa margogo hami Tuhan mangadopi ahana masa di ngulu nami tarumobi Tuhan namar sirang hami dohot akka dongan nami na huhalongi hami Tuhan secara khusus nasida ruas nih HKBP Kramat Jati. Mengidu hami todopanmu Tuhan apuli masude keluarga na di bagasan arsak ni roha ala parsirangon ala ni hamatiani. Deba nasida Tuhan namodingon ala ni panahit ni COVID sa siai. Deba alani sahit nasida meragama Tuhan ahado pakorhoni gabe moding nasida ale Tuhan alai dang gabe tusi lao rohanami porsiado hami diho ale Tuhan na toktong delekodo inganan na sonangi tuaka dongan namion jala merningot hami muse dingolu namion ale Tuhan asa huparade hami diri nami dohot denggan tama di hadapanmu jala mangarade diri hami manang sadi hari pe pajomu tu hami ganup asa unang mamikiri holan ngolu di portibion lai taluk mahami Tuhan makobasi diri nami lama nomu harorom di ngulu nami alani Tuhan pos dorohanami
di acara Minggu Sadarion, ima acara ujung tahun parhuriaon laos mardomu tu marningot hami dia kadongan nami na jumolo maruju ngolu sai leon ma di hami Tuhan hagogoon mangadupi ahna masa di ngulu nami pos ni roha di ho selehonomu na dumenggan di ngulu nami lehon di hami Tuhan hasabaron la mangodupi ahna masa di ngulu nami asa saat hami tu ujung ni ngulu nami di bagasan lomo ni roham tong Tuhan sude aka keluarga na ditinggalhon dongan namion topot nasida Tuhan asa unang terus nasida di bagasan arsak di roha lai marnida sude denggan di basam asa boy merdalan muse nasida ditiki na mangihut rapdoto mamuji pasangapon guar atong Tuhan sat di homa tang yang namyon marhite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Tapuji ma Tuhata dungi tapasak ma peliata. Sai pikir mata
Dameni debata na sumurung sian salut na roha. Imana mangaramoti ate-ate dot pikiran muna di bagasan Kristus Yesus Tuhattai. Amin. Shalom. Hurian itu hatta sak mahita manangihon hata ni debata nagabe turpuk jamita di mingguta minggu ujung tahun parhuriaon laos perningotan dia kanang modding hujahama salu turpukon ima natar surat di buku Pesalmen 10 ayat sada satrodi itu ayat 12 tatangihon ma tangiang ni si Moses na poso ni debata ale Tuhan sai hodo haporusan nami marsudut-sudut tagan so tubuh dope akadolok jala tagan so adong dope ditubuhon tanoon dot portibion nunga adokyak ko ale debata sian saliling lilingna rodi saliling lilingna sumuang dogabe orbuk jolmai di bahen ho dungi di dok komuse mulak mahamu ale jolma manusia ay sobokon sadari natuari nang salpudo na 1000 tahun yang go di jolom jala songon sada gasing perjaga di borngin diubang hodo nasida jadi mate manasida manogot nai nunga martubur diulahi songon duhut torang ari marbunga dui jala martubur hape bodari nai disabido jadi malos ai siap dohami di bahen rimasmu jala binahen ni parpiar ni murukmu ubain topu magu hami nunga di baikko hajahaton nami tu jolom dosa nami akan nabuni tu hatiuron ni bohim ai lam morudo aka ari-ari nami sudena di bain rimasmu ai songon hoi sada do laho suda aka tahun nami ari-ari ni tahun nami itap 70 tahun doi jala molo marhagogon situtu diai do 80 tahun jala hinadenggan nasida do hangaluton dohot halu jahon ay hatop situtudo laho salpu jala hebang do hami tung isema tumada gogo nirimasmu jala dihabiari hobar tu pangonai nirimasmu sai parohai mahami mamilangi aka ari nami asa dapotan roha nabisu kami ima sahatna dihamuna inanami amanami ahado na menarik di minggutta sadarion di ujung tahun parhuriaon ima sada momen dihita salutna tajaha manang hujahami nak kaning aka guar-guar nang meruju ngolu sepanjang tahun sejak 2021 2021 mungkin adong suku-suku ni kadongan buasa musei di jahaon gabe tubuh ma sidangolon hamuna inanami amanami sasitong na dangibe lao rohatta alai natikos na ima hita do bahwa di sada tiki guartape di jo molo nunga marujung ngolu hita ima songon soso dihita manang si paingot dihita salutna
asa tak pakai kesempatan non menyadari bahwa terbatas do HP ngelukon dan adong nama noktong di tanoon. Muna kadongan siani berangkat mahita laho mangatusi ahado nguluon. Adong jolma madok, hidup itu bagaikan sebuah sirkus. Hidup itu bagaikan sebuah daerah ranjau. Hidup itu bagaikan teka-teki. Hidup itu bagaikan sebuah perjalanan. Bahkan sebagai sebuah roda yang berputar. Kadang di atas, kadang di bawah. Kadang-kadang hanya berputar begitu saja. Jala tanpa tak sadari bahwa gambaran ini mempengaruhi ngolutta, menentukan harapan-harapan kita, nilai-nilai, hubungan-hubungan, sasaran-sasaran, dan prioritas-prioritas ningolutta. Contoh molo nguluon taetong songon pesta, maka natoto mahdo ima berpesta-pesta hitang, marsonang-sonang mak. Doma arsak niroha, molo peroi, ya, hatok masalpu, tibuma, las niroha. Alai molo taida nguluon songon balapan, maka kita akan menghargai kecepatan dan sering berada dalam targopo-gopo hitam manang tergesa-gesa. Mengulau-ulau ni, dan sidung sada, nang taulau musay na asing, songoni. Alai molo hita memandang nguluon sebagai pertandingan lari maraton, maka kita pun akan bertekun untuk mencapai tujuan hidup kita. Hamun kadongan ahdo na adong di mindset manang pola pikir ta taringot tu konsep ningulu tai ganup hita marsada-sada. Alena pasti suka tidak suka hidup ini ada realita yang tak boleh kita abaikan. Dengan memperhatikan realita-realita ini dengan seksama akan memaksa kita untuk memikirkan kembali prioritas-prioritas dan nilai-nilai hidup yang kita jalani selama ini. Asa dohonot tama hita mardalan kon lebih wise, lebih bijaksana. Asa jupang na taparsita di tonga-tonga ni ngulutta na parjolo. Tuhan telah menetapkan batas usia manusia hidup di bumi ini. Omar realita ni ngulutta. Gudang pehepeng ta, lau berobat, bolongan di dokot Tuhani, sadari yang matikim, dang adong boy menjuai, ise pe halakna, marpangkat petahui, burju petahui, semua sudah ngadong be turpukna, boy ma taida di Sada Musa bidonom ayat 3. Pola didok di si 120 tahun. Beda dope konsep ni pesalme ni 70 tahun. Alai molo boy dope 20 tahun. Namun sesungguhnya kita tidak bisa mengukur manang menebak berapa usia seseorang itu.
Maruju ngolu ibana. Hujahan na kaning aka dongan na jumolo maruju ngolu sian umur 2 bulan. Saat tu umur 21 tahun 2 bulan. Bereng ma. Adong dope poso-poso guarna baru pera merangkaki ya teh. Ya, dang dope boy makatai. Ya. Lungun naima natorasna. Ale adong muse 21 tahun 2 bulan non. Ya. Mulu salon situata. Ya. Amang pasaribu. Kadongan statistik dunia memberitahukan kita bahwa setiap 2,5 detik ada saja orang yang meninggal dunia. Atau apa teh? Dak hitungan jom, detik do. Melo 7,1 miliar penduduk Portibion, piga mai hitungan 2,1 detikon. Alena pasti hamuna kadongan cepat atau lambat bahwa ngolu ni jolma ikon marujung do. Jala debatado maboto sadi hari ajal ni jolmai. Mazmur 139 ayat 13 dikatakan, sebab engkaulah yang membentuk buah pinggangku, menenun aku dalam kandungan ibuku. Debatado maboto sai amang inang. Hitape sama sekali dangadong hak laho mabotoi. Suku-sukun buasa teh. Baima kenyatanna terbatas do hita jolma. Hidup kan amang inang? Iya. Bahwa pepatah Tiongkok madok sada inci waktu sama dengan sada inci emas nilainya. Tetapi sada inci emas tidak dapat menggantikan sada inci waktu. Waktu adalah menyadari eksistensi kita dalam hubungan dengan Tuhan. Lapatanna. Di leon debatado ari-ari ni ngolu dihita jolma. Ima songon silen leon ni debatado itu hita. Anugerah yang Tuhan berikan. Kita bisa hidup hingga sekarang ini. Pertanyaannya adalah, songo dia mahita mama ketik kitai, amang inang. Ido pola didok bahwa bahado hubungan tadot debata. Keberadata sonari, apakah adong relasi tadot debata manangdang? Ketika alusna adong do relasi tadot debata dot denggan sehingga dang mabiar behita tu hamatiani. Ale molo balik sa dang adong relasi tadot debata mabiar situ tu mengadopi hamatiani. Realita bahwa napa duahon ganu pari bertambah do usiatta. Hamu amang inang ngadong ra usia muna mar 70 tahun. Manang lobi, manang hurang. Ngadong hamu 50 tahun, 20 tahun. Hita maboto umurta. Alai sasitona secara biologis
berkurang doi. Dang lam margogo hita di hai pasot tei. Terjadi kemerosotan jasmanita, fisikta, penuaan. Bagaimanapun make up ditutup-tutupin akainang ate aupe ngatari dabe tedet tuai ya adong kerut-kerutani tajalo me teda nong matua hita. Sonari buhado hita medalani ngoluon. Realita bahwa merujung do ngolutta bahkan lam moru do gogotta lam merosok do fisikta lam metua hita alebiado hita menyikapi ngolutei ima terpukon sangat mangalin respon tu hita asa di bagasan bisuk manang bijaksana naung dipangido si Musa ditangyangna tutuhani jalala somma mengurupi hita menghargai tikita na nileon ni debata di hita ganup. Dia mengakui Allah itu kekal adanya. Dia mengakui dalam doanya Allah memberikan hidup yang pendek bagi umat manusia. Dia mengakui Allah itu maha besar, maha dahsyat. Dan Allah sajalah yang dapat memperkaya ngoluni jolma. Asa marhadu maun jolmai manang di dia pe nasida. Pengalaman ngoluni si Moses, si Musa menjadikan dia sangat menghargai waktu dari waktu ke waktu. Bahkan dari menit, detik Allah menghadapi hamaulod ibana bahkan ancaman ujui. Seorang ibana tu portibion saat tu gabe uluan ni bangsa Israel ibana menghadapi perperangan sian waktu tu waktu. Dang dope naing dibunuh halak Amalek ibana. Alai debatado na mangalehon haluaon tu si Musa tu bangsa Israeli. Pengalaman ni si Musai ima gabe pengalamatta halak na porsia tu debata. Amang inang sude ruas ni HKBP secara khusus Kramat Jati ise na siak kita naso mangadopi hamaulon ningolu sigano pari. Sude do. Sian tubuh hita tu portibion satu sonari. Jala godang disi akka haurangatta bui matadok pardosa do hita jolma. Dangadong na sempurna di hita. Sehingga boy do tahilala sada titik klimaks bahwa olodo si patah hita madele menyerah dalam kondisi yang tidak mampu kita hadapi. Manang alani paranyakoni keluarga, dongan, ulaon, ragam matahe. Nasoboy guari hami son sada-sada. Alay hamudo maboto, hita do maboto. Ado parsorio nani alamatan satu nuain. Nasohea meret dope. Sian ngolutta. Hamu nakadongan. Turpuk jamita di mingguta sadarion. Di
dipaingot do hita. Bahwa Kristus nang manesa dosatta. Bahwa Kristus si pelua di hita jolma. Bahwa Kristus nang mandongani hamu au sude hita. Ido nagabe tapatu jolo di ngolutta. Songo dia ma si musaon menghadapi problem ni nguluna. Melo terjadi di hita buah si malakama. Di ngul tahun dimakan mati, tidak dimakan juga mati. Wah ada teh. Cik urut teh. Dang binoto besong dia mapai solusi. Tapi ingatlah amang inang. Ya. Tuhan itu tidak pernah meninggalkanmu. Buah ada tahe hapor syauta tu ibana. Dison disungguli do hita. Ahado naikon tabain di ngolutta. Naparjolo. Menyadari betapa singkat hidup ini. Melota sadari do ngolutta singkat jepek. Berarti dang adong beti kita marna lebah. Membuang-buang waktu percuma seperti itu. Alai tak pakai ti kita. Mangido tu Tuhani asa di leon debata. Ima roha na bisuk. Ay debatado na boy mangalehoni tuhita. Ya topik minggutta sadarion asa tapangido tu ibana ajari mahami mamilangi aka ari nami. Ajari lapatan na dada holan barbinotoan di hata ni debata ale boado pagulota di si. Mungkin nga tamat hita majabi belta sian asa tu jet. Ati amanginang. Manang marsikola bibel hita. Manang ganupari hita majaha. Ale dang sukup holan majaha. Boado au mangulu di bagasan hata ni debata. Asa marparbue. Asa terida di tonga-tonga ni ngolutta. Boado parsaurat tadot debata terida di ngolutta. Bahwa marhite hita marsaurdot ibana tubuh ma haporsion na mangulu na digohi dipargogoi to di porbadia boy mata jadi Efesus 3 ayat 10. Kehidupan batinia kita akan bertumbuh meskipun jasmani terus menerus merosot. Kehidupan batinia adalah hidup yang takut kepada Allah dan mengandalkan Tuhan. Boydo umurta lama tua, jalahai pasot tapi lamoru mungkin dang boy mamereng takas, marbinege takas, madok sidohono peolo lupa-lupa, salah-salah, ate manginang. Mojo guarna si A, HP si B do masuk na. Itu kan? Iya. Ya. Ini dia kacamataku, HP di si do kacamatana. Ini dia HP ku, HP ditiup do, HP na. Itu kan? Itu tadana dunga Iya. Alai nang PI. Dan gabe kalah di partodiot tu Tuhan debata. Tok kita marhabiaran mida Tuhani ima mangulahon lomo ni rohani debata. Upaya ma. Tidak bisa sekarang sempurna, besok lagi dicoba. Ya. Jangan terus menyerah ada waktu si adang mampu. Di bawah Tuhani do sude aka kemampuata. Ima naparjolo menyadari tik kita sangat singkat.
napa duahon. Utamakan yang menjadikan prioritas mengingat waktu yang kita miliki terbatas. Ahma prioritas ta, maka holongi aka keluargata, ya nakota, dongata, natorasta, simatuatta. Karena bisa besok tidak mampu lagi kita melakukannya. Jala nguluon yang berarti adalah bukan mendapatkan seberapa banyak dan seberapa banyak kita miliki, tetapi seberapa banyak kita memberi dan menjadi sesuatu yang berarti. Muna kadongan taholongi mayana kota. Songo dia pe juga ni anak kotei. Unang gabe menyerahi kita sebagai orang tua. Gak ada artinya rugi kita mengasihi mereka. Begitu juga sama teman. Kalau do malas kita mangido dongan na budang maunya. Kan begitu. Ya sudahlah. Apa yang mau kita bisa lakukan, lakukanlah. Begitu. Ya. Ya. Tu inata, tu amata. Tu omatta muse. Mau lihat ma, mangulu dope natorasta. Buah melong, dah mangulu. Kan? Jangan waktu sudah meninggal dicari-cari. Waktu hidup tidak diperhatikan. Upaya homma berkomunikasi. Sedia margana teh berkomunikasi. Dan rugi 100.000 untuk sabulan. Bertelepon tu na tuai manang di huta. Ati amang situa purba, amang situa sitinjak mangulu dope na tuai kan. Hamu sudena ate. Jangan terlambat mengasihi orang. Gak ada gunanya. Jangan tunggu ada uangmu banyak. Berapapun itu, lehon kirim. Salah suruhani nasida. Napa tuluhon. Jalani hidup ini dengan penuh tanggung jawab. Tanggung jawab adalah tanda dari kedewasaan. Orang yang berani mengambil tanggung jawab adalah orang yang bersedia mengambil resiko. Memperbaiki keadaan dan melakukan kewajiban dengan kemampuan yang terbaik. Karena waktu dan kesempatan yang kita punya dalam hidup ini sangat terbatas. Maka gunakanlah sebaik-baiknya secara maksimal. Dan jalanilah dengan penuh tanggung jawab. Sebagai karyawan hamuna amang inang di kantor. Manang di pertiga-tigaan. Ulahon ma bagasan seret ni roha. Meluadong nah hurang disi boy diskusi. Jangan terus menyalahkan satu dengan yang lain. Ale upaya ma sadenggan-denggan na. Petudu ma ho anak ni debata na bertanggung jawab di ulau ni. Buah musai molodang di pasat tanggung jawab tuita. Contoh adong 5 yanakon. Di bereng ma natoras na on. Holer sede na bertanggung jawab. Nomor 2 hurang, nomor 3 apalagi on lamor songoni. Orang tua pasti punya penilaian terhadap berapa banyak anaknya yang bertanggung jawab dalam hidup ini. Dan nanang dipangido na tuai asa dilodang. Ale bahasa buah asa mangulu hita di bagasan tanggung jawab. Ya. Tanggung jawab itu tidak hanya karena uang. Buah do mangulau lomu dengan. Buah do menghormati dongammu. Buah do mangaradoti keluargamu. Dok seterusna. Ujungna panipuli ni jami tahun hamuna kadungan 2. Na parjolo. Tadalani ma nguluon rapdot debata. Asa tamiliki ma ima roha nabisu. Rapdot debata lapatana habisuhoni mian di nguluta sehingga halak nabisuk ima halak na marlapatan di ngulu hasianganon
terhadap keluarga manang akadongan jolma. Albert Einstein mengatakan, hidup yang berharga adalah hidup yang dapat memberikan kehidupan kepada orang lain. Amang inang etik biha hurang dope hita. Marlapatan tudongan tu keluarga matikina. Tahu basi ma. Napaduahon. Tayo ma ngoluta macay cepek atong. Taparhasayang ma tikita sa denggan na. Unang gabi manolsoli di pudi hita. Amen. Martang yang mahita. Muliate ma diho ale Tuhan debata. Nunga taruli hami di hatam na badia. Na mengajari hami asa hupake hami ma tiki nami on tiki na nilehemu tu hami sa denggan na di bagasan bisuk nasyak kui. Asa marlapatan ngulu nami di tonga-tonga ni portibion. Tuhan tabay ma bisuk nasyak kui tuganup hami marsada-sada. Saboy hami Tuhan merdalan di bagasan hagogo nasyak kui. Di bagasan pangaramotion nasyak kui Tuhan. Asa unang hami manibil tudalan na so hinalumon ni rohami. Alay na yung mahami mangula ulon nami hobar tulomo ni roham. Tuhan di ujung tahun parhuryaw non menungguli hami marujung do hape ngulu ni jolma. Termasuk hami di sadatiki alani. Pasunggul hon matu hami Tuhan. Asa hupake hami tikin na jepekon. Laho marsangap maho Tuhan marmulia. Di tonga-tonga ni hami jolma nanyasan mon. Tong Tuhan pasat hami ma daging dotto dinami. Pasu-pasu masu di ruas ni huriamon ali Tuhan. Sian dakdanak satu nama godang. Asa mia nasida di bagasan hatam. Dot mangulahon lomo ni roham. Buat kami todor pamu ali Tuhan. Aka ruas ni huriam na di bagasan parsahiton. Ima sedang dirawat di bagas nasida nang songoni di rumah sakit. Amang sintua STR Siregar Juliana boru Sitohang. Inang sintua LRR boru Sormin. Humisar Reta Tobing. Humisar Reta Ria boru Tobing. Amang sintua B Sidauruk. Nyonya Munte boru Raja Guguk. Sopar Panjaitan. Nyonya Hutagalung boru Simanungkalit. Nyonya Simanjuntak Rosita boru Siaan. Nyonya Turnip boru Sialoho. Nyonya Nenggolan boru Turnip. B si Barani. R si Laban. Nyonya Sitorus Ruslan boru Marpaung. Nyonya Aritonang boru si Morangkir. Nyonya Panjaitan boru si Manjuntak. Nyonya Manurung boru Selitonga. Nyonya Siahan boru Tampu Bolon. Nyonya Marpaung boru Purba. Nyonya Sirait boru Sitorus. Beni Sitorus. Nyonya Sintua Simamora boru Aritonang. Nyonya Panjaitan boru Sibarani. Nyonya Purba boru Silaban. Nyonya Pangaribuan boru Samosir. Amang Sintua F Aritonang. M Marbun. RS Pardede. Nyonya Panggabian boru Tagalung. Nyonya Gultom boru Tambunan. Halundang boru Siregar. Nyonya Gultom boru Tambunan. Nyonya SBP Siregar boru Siaan. Lumongga Hasibuan. Festi boru Sianturi. TN Sitorus. Jeslin Hutahayan. BMP Marpaung. Nyonya Purba boru Manik. Nyonya Budiman Simanjuntak boru Sinaga.
Nyonya M. Tambunan boru Simanjuntak, Nyonya Sintua Siaan boru Manalu, Eva boru Sitinjak, T. Silitonga, Nyonya Siregar boru Silitonga, Nyonya Manulang boru Munte, Nyonya Pardede boru Silalahi, Juana Acera Mora Gultom. Nah, dirawat di rumah sakit Nyonya Panjaitan boru Tampu Bolon, di rumah sakit Pasar Rebo, Bona Siaan di rumah sakit Kramat Jati, C. Tambunan di rumah sakit Polri, Laurentius Siregar rumah sakit Harapan Bunda, Maria Valentina boru Ringo di rumah sakit RCM, Marudut Charlie Panjaitan di rumah sakit Cakung, Dohot Relus Sitorus Sian Wek Tengah di rumah sakit Harapan Bunda. Tuhan tatap ma nasida di bagasan pangeramotiomu. Lihon di nasida gogo, semangat ne baru, dot hai pason. Mariti akka pengobatan nasida, manang dirawat di bagas nasida, manang di rumah sakit. Suang-songoni perbisuhi maka dokter, perawat, lau mengobati nasida. Nang akka keluarga pele Tuhan na mendampingi nasida, merawat nasida. Lihon di keluarga nasida, hagugoon, hasabaron, dohot kemampuan lau mangula, manang mangurupi akka ama ina na di bagasan parsahitonon. Ale Tuhan, posdorohan nami di tangyok kodo pangiduan nami, di pamalupo nasida sudena di bagasan tikim ale Tuhan. Suang-songoni ale Tuhan, moliate ma nunga merujung laporan badan audit terhadap laporan pertanggungjawaban panitia ulang tahun HKBP Kramat Jati 57 tahun dot pesta gotilon. Tuhan pasu-pasu ma sude badan audit nami nang songoni panitia nang loja nasida Tuhan dot akka ruas ni huriam parhalado ni huriam lau makobasi ulau ni ditiki nasalpu songoni ale Tuhan ruas na marulang tahun 70 tahun ima amang maruli marganti si mamora. Tuhan lihoma di nasida gajang ni umur hai pason dot las ni roha rap dot keluarga ale Tuhan tatak masude parnguluan na ganup ari. Nang songoni akka panitia Natal Tuhan nang ipabakit huriaon ale Tuhan. Pargogoi nasida lau patupahon ulau ni di bagasan las ni roha. Nang nirupan ni akka parhalado nang ruas ni huria pele Tuhan. Asi roham asa sude boy mardalan doture di bagasan lomo ni roham. Tuhan omma tangyang nami hupangasok kami ma tangyang namion holan marhite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Marede mahita huta pasak mapeliatta. Be
huria na hinahulongan ni Tuhatta macay jepek do ari-arita di Portibion martibakon hatok tongoni alani di bagasan serep ni roha mahita mangido tu Tuhatta asa dileo dihita pengatusyon nasitong taringot tu jepek ni tikita di Portibion jala dipatau hita mamelehon sadok ari-arita na nilehon ni Tuhani di bagasan habisuhon nilehon nai patupa lomo ni rohana. Tatangnya kon ma peliata martangi yang mahita. Alede bata amanami na di Banua Gijang. Hodo haroroan ni saluhut selen na denggan dot nasa ulibasa na mauliutus. Hupasat hami masya nanilihon mitu hami pilen nami tuho. Sejalo may gabe uap na husus di jolom. Pasu may jalaramoti asa huparhasyak kami pilianon. Petibulhon harajanmu di tonga-tonga ni huriam dot di Portibion. Buhay marohan nami marhite-hite todim. Asalam hutadahami godang ni selelan mi tuhami. Asalam girgir hami mandok moliate tuho. Marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Tuhan debata nasyan nahinan jalan na manguluro di saliling nililing na. Huingot kami sadarion akan namate siyak kami nang pajolohon tulabungmu di hodo anak kicu di Banua Gijang jala diukapodoi diaka na mangasahon Tuhan Yesus Kristus. Narukado rohanami sadarion marningot ajal nami dohot haheo ni daging diari sogot. Moliate marohanami tuho ala ditubuh ko hami tu pakirimon na mangulu gabe partoha pami dihanguluan na sora suda dada nama dele hami diari parningotanon alai nama lungud do hami disabulo ni todinami nunga torop dongan nami naung nialakmu tau si paingot do ujung nilakan nasida di hami bahen pakirimon mida Tuhan Yesus di ujung nilakan nami be. Saya sungguli marohan nami mabahen tiruan na denggan diaka pinopar nami. Saya apuli namarsak roha dot akana matean asa unang mengadungi jala madele nasida. Saya taiti ma roha nasida mamereng dopak Gijang. Saya lehon todim tu hami asa takas di hati dakon tu hami naung dohot do hami anakmu jala panean di arta na di Banua Gijang. Sai padao ma ganggu ni rohasyak kami asa hot haporsyon nami maniup Tuhan Yesus si Pangulu adorang hubolus hami rura linggoma ni hamatiani molo homur mata nami be ukap ma mata ni rohanami asa takas nida dalan tuhasonangani molo halang dilanami so binoto be makuling pargogoi mahami marhiti-hiti to dimi
asa tarjohon hami ale amang sahatu tanganmu matodikku sai patiur hian rohanami asa hobas lakanami jala sonak kami laho mate di bagasan Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Ale amanami na di banua gijang sai pinorbadia magwarmu. Sai Roma harajaunmu. Sai saut malomon di roham di banu tongaon songona di banua gijang. Lehon matu hami sadarion hanguluan siap hari. Sai sama dosa nami songon panisa nami di dosa ni dongan namar dosa tu hami. Unang hami togihon tu panguncunan. Balua mahami sian pangago. Pasu-pasu jala diramoti Tuhan debata maho disondakon Tuhan debata mabohina tuho jala asima rohana midaho didopakon Tuhan debata mabohina tuho jala dipasoron madamena tutondim. Di hamuna amanami aman inanami na di bagasan holong nasihat Tuhani nunga sipulbe ibadah mingguta arianon toktong ma diramoti Tuhani ma nguluta. Shalom. Yang Tuhanmu, hai Tuhan koplah lo sepudoi, Dia harta
Tuhan.